Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hoór házir ói giyé, ziyán mazé onoráre fúla cúruttu Gazzar Folostinor babote hotá ziín asé, íinoré hoiyúm, yá baade endilla Iranor ekkán nuclear babote hotá asé, íinoré hoiyúm, yá baade zaiyóre onoráre Pakistan ede Indiar babote ziín report ókkol asé, endilla beca beci zoruri, íinoré hoiyúm. Pakistan ede Indiar babote last hoiyúm. Cúruttu onorá ziín hoiyúm, yían óilde bái, onorá Turkir babote ekkán hóbor ziyán, endilla Gazzar mazé hána goilto no der asé bái, Israel torfóttu hána goilto no der. Toi onorá hoilam hána goilto der de hundilla gorí goilto der. Yar age hóbor to félai. Toi bái, Turkir torfóttu añára Israelore otodin foijjonto taallukat no goijjum, otodin foijjonto Turkire añára Israelore boycott gorát tákiyum, zotodin foijjonto hána ókkol goilto no de Gazzar mazé. En hoiyóre Turkir torfóttu hoiyé bái, mani. Toi bái, Turkir torfóttu warning diya foitto. Hondilla hoilé Gazzar mazé hámla no endilla ki gorór dóile, endilla hána goilto no der dóile añára endilla goijjum. Tor opposite endilla gorí zaiyum. En hoiyóre Turkir torfóttu warning diya foitto de bái. Hotá buijjó né bái? Warning diya foitto. Endilla no gorór dóile action lowa foitto yíanor. Turki ekkán powerful country bái. Musolman dec. Fura duniyar musolman zun asé, íin Turkire endilla dhoóñr dhoóñr ze musolman dec ókkol asé, powerful asé, ítarare usila nozore sa. Ekkán usila, ei nozore sa. Kintu bái, dhoóñr dhoóñr ze musolman dec powerful asé, tará bái, hoi tará no firi dón asar Folostin maincór uzu. Saudi Arab, Dubai, mane bái, te endilla Turki, endilla dec ókkol asé, Egypt asé, tará nizam mari sairé. Kintu tarár uzu Folostinor manúic ókkol sairé, tará kessú goríbo, tará añárar kessú usila bonibo fán lang gorí. Kintu tará bái, hoi dón no fare. Hodún manúic mari félaiye, hodún manúic engorí mari félaiye, tará report no hoibo. Añára eçé foijjonto zodi hoi fari dóile hodún manúic morer dinor mazé. Kintu añára zani dóile bái, tará border hañsamma, tará no zane, añára toré saf gorí. Te tará aijja kengori bodda ziri táke bái, bafo na. Te íin ki Yahudittu aró hóraf en hoilé ki bái, guná óibo fán lage né musolman íinoré. Te ze musolman illa sairó dhakottu sorkar solar de government ókkol asé bái, public no bái, public musolman zun asé bái, zinda dil ala, tará zinda dil asé, taráttu iman fakka asé, tarár mozbut asé bái. Kintu zin government ókkol asé ya, Saudi Arabor government, Muhammad bin Salmanor, illa Dubai mazé asé, King Kualar, te bái Turkir president, ítar sorkar ziba asé, íbar uzu sorkaror hotá hoidde bái, publicor hotá no hoir. Public thík asé, borabor asé, tará protest gorer, tará zendilla fare endilla awaz ókkol tulibálla buli kucíc gorer. Kintu bái sorkaror torfóttu furafuri manúic ókkole íinoré siber protest goittó no der. Folostinor support mazé protest uddá goittó no der bái, musolman decor mazé íin ki? Yahudi, Yahudi, Yahudi uddá gorí fare bái, Amerikar mazé gorí fare, fura duniyat gorí fare, Arob decor mazé aijja musolman ókkol nile protest uddá goittó no der. Saudi Arab mazé to endilla Folostinor janda uddá, bouta ziyán asé, yían uddá honikka átot loi no fare bái. Folostinor bouta átot loi no fare de Saudi Arabor mazé bái. Endilla naforot gorédde bái, Folostinor maincóre naforot gorédde yían saf gorí dehá za. Naforot goitté ki gorá foribó? Añára Folostin mori zagói. En hoi giyé duniyar muúntu elan gorá foribó, naforot goitté. Folostinor jandagan zodi honó uggwá endilla honikka dóitto no dóile, añára buzó só hondilla gorí, hondilla hálot ókkol soler endilla Arob decor bútore bái. Tobe ar Gazzar bútore onorá añí video diyum, bólle onorá sóbut hísabe saiba. Tobe Gazzar mazé Israel torfóttu hána goilto no der, uottú hámla gorí, uottú gór bari bekkún dóngco gorí félaiye. Tobe ere kessú gór endilla adá banga tiyai táke de nai? Asé. Guñça damage óiye. Endilla gór ókkolore Israel torfóttu zin sura tagari asé bái, bulldozer asé, íin loi zaiyóre gór ókkol báñgi félar bái, saf gorí onorá video só. Tobe arekkán hóbor onorár muúntu yían buzíyore onorá hóbor aiyér de yían saiyóre, tobe Israel kiyólla mozbut de yían. Israelor ziín bái hátiyar ókkol asé, beca beci mozbut, baár decóttu aiyé hátiyar ókkol, ar tarár intelligence bái ziín asé, Mossad asé, endilla dhoóñr dhoóñr endilla IDF or ki ókkol asé. Házir IDF no, ziín Mossad, ziín Ismail Haniyar Iran maze policy goríyore Mossad intelligence loiyore bái, endilla goríyore bái, ítara beci, ítara intelligence ziín asé bái beci mozbut. Endilla dhoóñr dhoóñr Hezbollah group or commander, Hamas or commander ókkol ziínor bái baár decót, oinno decót maze guli guli maijjé de bái. Étolla ítara intelligence beci mozbut. Endilla gorí bái, onorá uggwá zibá sói mazé dekódde maze íba uggwá Israel IDF, íte bóle bái en 43 bosór age, 43 bosór age óile 1982 or maze bóle bái Lebnan loiyóre Israel loiyóre hámla óiye, war óiye, e war or maze bóle bái Lebnan or maze íba ítare Hezbollah group, or endilla zendilla group ókkol asé, endilla group bóle dóri bái ítare ki gorí félaiye, mari lukai félaiye. Tobe ítar body re, mora body re aijja 40 ho bosór bade bái, e 43 bosór bade aijja Israelor IDF ókkole de ar Mossad e, ze Mossad intelligence group asé, tará duni group ottu aiyóre aijja mora body re mani nelaiye bóle Lebnanottú bái, yíantu onorá bafo. Hoddúr mozbut de Israelor intelligence ín. Hondilla mozbut só bái, 43 bosór agor furan lac tuaiyóre Lebnanottú zodi bair goijjé hoilé báiyain onora báfon. Keén keén gorí goijjé. Toi báiyain onorare yá ziín hoiyúm óilde nuclear or babote endilla Iran edde Amerikar mazé báiyain. Toi báiyain report mutabek Iran loiyóre Amerika loi razi óiye, tará duní dec razi óiye, direct hotá hoibólla. Direct hotá hoibólla razi óiye, en hoibá report or mazé hoór, kintu yar age report or mazé hoiyé, kintu Iran or torfóttu bilkul reject goijjé, añára bilkul direct hotá no hoiyúm, en hoiyér bái. Kintu itarar torfóttu abar razi óiye, duní dec en hoiyér hoiyé. Toi hoçé goríba, toi Oman or mazé goríba, sair lombor hotá zibá asé, íba hoçé Oman ot goríbolla bóli duní dece razi óiye, en hoiyér hoiyé, kintu Amerikar torfóttu dhomki diyé, bála gorí zodi hotá no solé dóile, Iran or torfóttu cúndor gorí no hoó dóile, añára Iran or uore action loiyum, en hoiyér. Toi báiyain en hoibá, endilla toi yar age beca beci hátiyar ókkol Middle East or mazé noiya noiya jaház ókkol aní aijjé larar. Kintu báiyain ekkán sobse dhoóñr video deháiyum onorare, yián moto sobut hísabe Iran or torfóttu video jari goijjé báiyain, íbar mazé Iran or torfóttu fura fur deháiye de, Amerikar de, Amerikar zedún jaház ókkol asé, dhoóñr dhoóñr aircraft ókkol asé, bekkín añárar nicanar bútore en hoibá video uggwá jari goijjé, onora só, onora video ibá saiyóre óile video ibá añár uore hámaká share goríba báiyain, onora video ibá só. Toi báiyain, yar bade zibá Ayatollah Ali Khamenei asé, supreme leader, onora íbar video só, íbar torfóttu aijja illa dhoóñr giya gorí boiccé, conference boiccé, mane íba to sob somoi boi, public ókkolor muúntu uggwá aiyóre boiyé. Toi íbar mazé báiyain illa Amerikar hélaf, illa Israelor hélaf endilla ki goijjé, mane na, dhoóñr elan goijjé. Íbar torfóttu hoódde endilla Amerikaye hoódde ziín ki gorér, ducmon ókkolor ziín endilla zalem ókkolore ki gorér, sáñt der. Aijja ín or zoriya hálot ókkol ín bekkín aijja Middle East or mazé soler, ín bekkín de Amerikar de Israele gorédde. Toi añára bekkún ínor hélaf hámaká juab di zaiyum. Tarár muúntu bilkul no zukiyum, tará íbar torfóttu hoibá. Íbar abas loiyóre uggwá onora fúni só na. جنایتی که رژیم صهیونیستی در غزه، در فلسطین انجام می‌دهد، چیزی نیست که قابل صرف نظر. Toi báiyain, onora yá ziín hoiyúm, ín óilde Pakistan de Indiar babote hóbor ziín asíl. Onora foila cúrute ceasefire or babote hoiyúm, yá bade ceasefire báinge de ínor babote hoiyúm, yá bade luksan ki óiye ínor babote hoiyúm. Toi foila cúrute onora Twitter ziyán tweet dekór, yá óilde Donald Trump nize bade tweet gorí hoiyé de, illa beci lamba time foijjonto, lamba rait foijjonto endilla hotá hoi bade endilla ki óiye, illa Amerikar torfóttu elan goijjé de hondilla, agree óiye duní dec ceasefire goríbolla buli, en hoiyóre hoiyé ceasefire goijjé. Yá bade aró Donald Trump or torfóttu duní decore beci tarif goijjé, mane congratulation zanai. Buijjó né báiyain? Toi endilla gorí elan goijjé, Donald Trump or torfóttu elan goijjé mane báiyain hotá yián to gom gorí mozbut. Ceasefire óiye hoiyé. Yá bade báiyain ze foreign minister asé Amerikar, íbar torfóttu tweet gorí hoiyé, añí tweet dekí. Toi añí Donald Trump ore yián diyé de. Toi báiyain endilla hoi bade, endilla giyé de háilla 5ta baze, endilla ceasefire elan goijjé báiyain. Yá bade 1 gonta, 2 gonta, 3 gonta, 4 gonta aní gorí bade raite 9ta baze bóle báiyain. Endilla Pakistan e hoódde Indiaye hamla goijjé de añárar kule, ceasefire báñgi, agreement báñgi hamla goijjé hoiyé, Indiaye hoódde Pakistan añárar decor uore hamla goijjé hoiyé, kintu tará duní decor bútore honó dece kobul no goré, hamla hon tará agottú goijjé, kobul kiyólla goríbo báiyain, endilla kobul goillé moto hámaká hosúrit bazibo, agreement gorí bade kiyólla hamla goijjé de hoiyé, tará honó dece hone agottú hamla goijjé, hone ceasefire ore agreement ore báñgi, aiccó kúlasa no óiye. Kintu duní decóttu zobordos luksan giyé de háilla raite íbattú óiye báiyain. Kiyólla hoilé agreement báñgi duní dece decor uore hamla goijjé de yíanolla buli hoiyé. Toi báiyain, onora beci sóre fúnó fúni de asé, Indiar torfóttu endilla Pakistanor direct endilla military air base or uore hamla goijjé, hamla goronor zoriya Airbase ziyán asé bái, yían luksán óiye, airbase luksán óiye fúañti, onorá só luksán óiye de hámla hoçé goijjé, direct airbase ot goijjé, luksánor mazé uggúa Pakistanor Air Force or commander mara giyé, ar íba só tin zon, aró tin zon Pakistanor endilla Air Force mara giyé bái, sair zon mara giyé total Indiar hámla gorónor zoriya Air Force or endilla base or mazé. Toi íba zibá commander mara giyé, íbar sóbi onorá só yían, íba mara giyé baade ar tin zon ziín asé, íinor sóbi muúntu lok fa no za. Toi bái, onorá airbase or hámla goijjé hoiyé de, onorá ekzon dahái de, íba Indiat media ókkol dawa goijjé de, onorá muúntu hoiyé de. Toi bái, yar baade onorá muúntu ekkán ziyán dekó, faní bon goijjé de bái, hailla yar agottú diyan eri dil, faní giya, yar baade amottu fañssán eri dil, haillar hóbor ottú aijja onorá só kuare, howan eri dil onorá goni só. Toi bái, endilla aró eri dibar bout tasúa. Endilla faní ín eri diyóre luksán goríbolla bóli furafuri kucíc gorér. Indiar torfóttu, mani Pakistanor faní eri diyóre luksán goríbolla bóli kéttu holar mazé endilla dana wagaira ziín asé, íinoré luksán goríbolla bóli furafuri kucíc gorér. Aijja aró giya ókkol eri diyé, añí íba gura video bái, 2-3 minit video asé, añí video ttu sirif sóbi gán loi de bái. Onorá buzáibolla bóli añí gura video no solai de, oinno kiyar banai tulle de video añí solai copyright mari dibo, étolla bóli. Buijjó né bái, añí onorá yían dahái de. Toi yían onorá sóbudor toror dahái dibo. Bái, yían sobse dhoóñr report óilde bái, yían Pakistanor torfóttu elan goijjé de cúkurbar din. Endilla añára Israele banai de endilla drone bái, sob beci dhoóñr hóbor bái, onoráttu kúci lage de endilla hóbor Pakistanor torfóttu elan goijjé de cúkurbar din. Añára endilla Israele banai de endilla drone endilla Indiaye estemal goré dua. Endilla Pakistanor uore drone ín estemal goré de bái, hámla goré de, estemal goré de endilla drone bóla, endilla drone 70 hát tolotí mari félai di félai, yían hoiyóre Pakistane dawa goijjé bái. Pakistane elan goijjé de añára 70 hát drone hoilé bái, ínor kimot hodún fare no bái, bout kimoti, uggúa drone or kimot beca beci. Edún drone 70 hát drone zodi bái mari félai hoilé beca beci dhoóñr takot ar dhoóñr kamiyabi bái. Ar Israeli drone óilde beci advance drone. Endilla drone mari félon mani dhoóñr ekkán kamiyabi Pakistanor torfóttu bái, edún drone félai faijjé de yían. Toi bái, onorár muúntu sóbutor toror Pakistanor midiyar dar Indiyar midiyar ekkán sóbi raikké, onorá yían sailé buzí faribá. Toi añáre bec kessú comment bái ezone Indiyar midiya hoiyóre hoi aiccé, toi bái cúkuriya. Onorá só bái uore uggúa ail sel mari diyé, eçé zibá asé Pakistanor army chief, eçé zibá asé bái Modi hañder, eçé army chief asé, íba óilde Pakistanor army chief. Ekká gúri sai táke. Toi íba óilde onorá dekó de uottú zibá dekó de óilde Pakistanor news channel. Endilla óile buzá zadde Pakistanottú beca beci hámla gorér, eçé Modi hañder, endilla gorí. Yar lamattú zibá asé bóle Indian news, eçé Shehbaz Sharif asé de hañder guzorer, yar baade eçé Modi tiyai sai táke. Toi onorá báfo ya. Channel, endilla news channel Pakistanor gún Pakistanor uzu taner, lamattú India, Indiaye Indiar uzu taner, Indiaye hámla gorér, Shehbaz Sharif hañder, eçé army chief e, army hámla gorér India, Pakistan army e Indiar uore hámla gorér tolla, endilla Modi hañder. Toi bái endilla ar ya. News channel ot tolla onorá hoidde, añí honikka ki hoidde no, onorá zin report hon dekké bái hoiyí, onorá muúntu report asé de no. Onorá to añí biccác no lagdé óile onorá zo Twitter or mazé zo mari só, website ot zai mari só, tuwai só na bái, onorá só na. Añí onorár muúntu aijja ain officially ID ókkolottu, account ókkolottu loi loi onorár muúntu añí raikki di. Hotá buzón bái? Te Indiyar ze endilla dhoóñr dhoóñr media ókkol asé bái, guzori guzori hoó, ettór hámla goijjé Islamabad, endilla Pakistanor rajdháni ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye, air force e hámla gorí tobá gorí félaiye. Endilla kobza goijjé, endilla goijjé, hámla goijjé, en bekkín misá hotá bái. Saf suf Indiyar media ókkolor dóilla misá hotá hoódde media bái, fura duniyar mazé nái edduwa. Bekkín misá hotá. Tóile añí onorár report ziín hoiyí, baár decór media ókkole ziín verify goijjé, ziínoré mainné loiyé, íinoré loi onorár muúntu añí hoói di. Añí Indiyar media, Indiyar hotá kiyólla añí hoiyím, añí Indiyar niki, añí Pakistanor no, Indiyar no. Añí bas Pakistanor support goijjum, kiyólla hoilé Musolman country. Pakistan añí always support goijjum, Musolman country de añí. Kintu Indiyar kiyólla añáttu thana forai. Tói añí onoráre hoói, Indiyaye 50 missile maijjé. Añí onoráre 25 hoói. Tói honó mani asé né? 25 honó mazé honó Pakistanor zai honó 25 giyé de né? Missile 50 borabor giyé. Etolla onorá honó añí muúntu misá hotá hoói. Tói endilla Pakistane missile maijjé 60. Añí onoráre 30 hoói. Tói Indiyar kúlo 30 aiccé de né? 60 bekkún aiccé Indiyar kúlo de. Tói añí honó zori honó missile honó homi zaibo de nái, baribo de nái. Tói ere añár hotá loi honó kessú no bodolibo. Tói añáttu onorá ere bara hotá hoó forer. Ziyán sóiyi, ziyán cúndor gorí lok faibá, ziyánoré sóiyi gorí nizottú laiggé, aró beca beci hóbor asé bái, ziín misá hóbor onorár muúntu añí no hoóidde. Bout zone bout dhoilla dawa goré, fólanaye hoódde Islamabad, Indiyar army ókkol ziín asé, endilla Islamabad, Pakistanor rajdhánoré kobza gorí félaiye, media soladde, ettór media ókkol endilla misá hotá ókkol solar. Te ínoré onorá keéngorí sóiyi gorí loiba bái? Tóile ínor hotá bilkúl biccác no zaibo bái. Endilla local media ókkol baár decór asé de asé, endilla ar endilla episode banai banai 20-25 minit, endilla 2-3 din bade video banade hoto manúic asé, history, historical video, endilla gura detail e banade, tará endilla video sai fore, añí onorá endilla video sai bade hóbor ínoré verify gorí tói onoráre hoói de. Añí ete hóbor iín, iín nattó hóbor ziín 20 million, 30 million subscriber tákileyó, añí iínor hóbor, ítarar hóbor, misá hóbor iín noloi. Iín ere nohoi añí onorar muúntu. Te bái, aijjar hóbor óilde endúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái, onora video gán share gorí support gorí zaiba, ze zetará fara tará support gorí zaiba. Te bec kom óile comment gorí hoi zaiba, te aijjar hóbor óilde endúr.